Раштав уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Раҫҫей хоккейӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 71 ҫул каялла Мускавра ҫӗршывӑн пӗрремӗш хоккей чемпионачӗ иртнӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа Шупашкарти 9-мӗш тата 24-мӗш ача садне ҫӳрекенсем те коньки сырса, алла хоккей патакки тытса пӑр ҫине тухрӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнчи хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмре шӑв-шав тӑрать. Ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенӗсем шӑпӑрланӗсене коньки тӑхӑнма пулӑшаҫҫӗ. Тепӗр хутчен вӑйӑ йӗркисене аса илтереҫҫӗ. Акӑ кӗтнӗ самант та ҫитрӗ. Чылайӑшӗшӗн ҫак пысӑк тупӑшу пӗрремӗш хут иртет. Ҫавӑнпа та пӑр ҫине хӑшӗ-пӗри шикленерех тухать. Кунта вара кашнинех хӑйӗн тивӗҫӗ пур. Пӗри хапха сыхлать, тепри клюшка тытса шайба хӑвалать, хӑй командине мала кӑларма ӑнтӑлать. Ҫак мастер-класа ирттерни вӑл ачасене хоккея юратма пулӑшать, хоккеистӑн тумтирне паллама пулӑшать. Ашшӗ-амӑшӗсем ачасем кунта килнӗшӗн питӗ хӗпӗртерӗҫ, ачасем те ҫакӑнта килме питӗ хавас пулчӗҫ. Шупашкарти 9-мӗш ача садне ҫӳрекен пӗчӗк хоккеист Вася Муленков пуҫласа коньки ҫине ҫулталӑк каялла тӑнӑ. Ҫавӑнпа та пӑр ҫинче хӑйне паттӑр пекех туять. Хоккей патакки тытмасӑр пӗр кун та иртмест унӑн. Спортӑн ҫак тӗсне чунтан юрататӑп тет вӑл. Ӳссен каччӑ паллӑ хоккеист пулма ӗмӗтленет. Вӑйӑ хӗрӳ иртесси тӳрех паллӑ пулчӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри хирӗҫле хапхана шайба ҫапса кӗртрӗ. Арҫын ачасемпе танах хӗр пӗрчисем те клюшкӑпа ӗҫлеме пӗлнине кӑтартрӗҫ. Тупӑшу вӗҫленнӗ хыҫҫӑн командӑсем тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.